Li vinn dir ki Dayal pa ti bizin destitie. Inn destitie li lor bann fos, zame pa ti bizin destitie. Dabor, mo poz ou kestion, si sa ti vre, Dayal ti destitie kan? An 2000. Si sa ti vre, zot inn gagn gouvernman an 2000. Anerood Jugnauth ti premie minis ant 2000, 2005. Bérenger vinn premie minis apre, 2003. Me si sa ti enn inzistis, be kifer to pa ti konpans Dayal lerla mem, donn li so konpansasion? Kifer? Mo dir ou kifer? Parski Dayal pa ti enn depite. Li pa ti pe menas demisione pou les enn eleksion parsiel. Sa ki zot inn per. Aster mo fer ou rapel, an 1997, mem lane eleksion parsiel, 98. Me mwa, avan mem eleksion la, parski ena dimoun ti pe dir mwa pa fer li, mo'nn explik sa lafwa dernie. An 97, mo demann Prezidan Larepiblik, Cassam Uteem, institie enn komision danket lor komiser de polis Raj Dayal. Zame inn arive sa dan Moris, hein. Mo ti sel ki ti ena kouraz a fer la. E mo'nn fer sa, pa de, on va dir, mo anvi de bon ker, hein. Parski ti ena plizier zafer ki pe akimile. Zistwar fize, mo'nn rakont ou lafwa dernie. Zistwar pe anvway mem polisie lor Langleter. Hein, mision. Listwar pe donn, Dayal, komiser de polis, pibliy enn liv lor lalwa, e li pe fer solda SMF vann sa dan lafwar. E ler mo apel li, mo dir, "Be kouma to kapav pibliy enn liv lor lalwa kan to pa avoka?" Sa, se pa zis avoka bizin ete, bizin enn gran lexperyans, ou pa fer enn liv, ou nek kopie, ou fer. Bizin enn lexperyans. Kone ki ti reponn mwa? Li dir, "Wi, mo konn lalwa plis ki bann gran avoka la, mwa." Ou konpran so mantalite. Plis ti ena plizier zafer ankor, ti ena Kazern Gate. Gate ki ti fer lor kazern. Lor, pa enn zafer, plizier zafer arive ki mo deside bizin fer enn komision danket lor li. Dayal sispann kom CP an novam 97. Komision danket prezide par kisannla? Par enn senior puisnier judge ki vinn sef ziz apre, par Sik-Yuen. Enn sel ti ena. Pena trwa kouma sa la, enn sel. Li soumet so rapor ver lafin, ver avril 99, ou kom mi avril 99. Li soumet so rapor. So rapor, so konklizion, damning. Damning. Ena bann zafer ki nou pa ti kone osi, nou al trouve ladan. Par exanp, larzan tanp kot inn ale. Konbien gagn lor soufler, kan vann soufler aster. Nou pa ti konn sa la. Mo pa le rant dan bann detay. Sa rapor la, enn zourne ti poz mwa lakestion lafwa dernie, rapor la, li dan parlman, li piblik sa. Pran li, lir, ou krwar si se enn roman. Ou res lir mem sa si ou lir li. Lakoz komision danket akablan, pa fini la. Pou destitie li, mo bizin met enn tribinal. Mo demann prezidan, prezidan met enn tribinal, kom previ dan lakonstitision, pou ziz Raj Dayal, apre komision danket. E kisannla ki prezid sa tribinal la? Ansien sef ziz, Soumer Lala. E so konklizion, akablan. Kler. Parfwa ou bizin riye mem kan ou get, ou pa le krwar seki ou pe lir. E pou lapremier fwa dan listwar nou pei, enn dimoun ki okip enn pos konstitisionel destitie par enn premie minis ki swiv tou bann prosedir ki konstitision mete dibout. Dayal ki fer lerla? Apre enn sertenn tan, li met, mo krwar, trwa kes li ti mete kont gouvernman, kont Leta morisien, kont le komiser de polis devan Lakour Siprem. Apre sa, tarde, li rod negosie. Parski enn lot foste pe dir la. Mo tou donn deza, li atann bann reponn, parski li, si Attorney General, li bien kone. Enn lot foste ankor. Letan li rod negosie, nou demann avi de Solisitor Zeneral, parski ena enn kes lakour la. Solisitor Zeneral dir, pa kestion donn enn sou. Legalman, pena pou donn enn sou. Sa se sa. Me selman si nou le lor enn humanitarian ground, nou kapav konsider enn ti som. Seki ti dir nou. Mo'nn fer demann sa lor komiser de polis ki li panse Rampersad alepok. La inn fini vinn Rampersad. Rampersad dir non, dapre li pa bizin donn nanye. Mo rapel sa bien. Donk, nanye pa'nn done. Zame ka Dayal inn vinn o Konsey de Minis, se enn foste pou dir sa. Dayer, Yatin Varma ti Attorney General alepok. Zame. E ou kone kan ou ena bann gro konpansasion pou fer, 1 milion, sepa kwa, ou bizin amenn sa Konsey de Minis ki larzan la pou mwa, mo nek ti enn chek, mo donn li, san pas par Konsey de Minis. Donk, ti bizin vinn Konsey de Minis. E seki drol osi, komision danket, tribinal, par de dimoun, enn ti sef ziz, enn pou vinn sef ziz, trouv li koupab. Malgre sa, an 2014, Anerood Jugnauth donn li tiket. E li poze, e li bat bann dimoun kouma Bachoo, Anil Bachoo ek Kamaljeet. E li vinn minis, donn li Marokin. E li regagn. E apre sa mem bann dimoun papa piti la, sa mem pou vinn koz moral ar nou sa. Zot moral, zot. Papa la ti dir moralite pa ranpli vant, me vremem, pou zot pena moral. Hein? Zot fer enn fim tou lor la. Mama. E lor la, Raj Dayal, ena koze dir ou labitid pa manti, ena gagn alegasion aster li'nn dimann bribe lor bal kouler, nou tou konn zistwar la. Bal kouler, ok. Anerood Jugnauth dir li'nn soke, kouma touzour. Li soke, li. Li pa konn nanye mem, li ti Premie Minis, me li pa konn nanye. Li soke. Li apel Raj Dayal, dir to bizin demisione, presion tro bel, pa trakase, to pou retourne. Mo kone ki'nn dir li. Kapav travay li pou li fer enn fason pou li retourne. Me misie Dayal inpasian. Li anvi retourn kom minis. Li pa ti dir kot kan li sorti kazern, "I will be back." Kriye tou ankor, hein. Alor, ki pou fer? Li menas demisione. Li dir, si pa pou donn li sa kas la, li al fer leleksion parsiel dan nimero 9, e ou bien kone dan nimero 9, sa ti pou nou kandida. E gouvernman pou fer eleksion apre rakle ki Arvind Boolell inn donn zot la, zot pa'nn mem oze met enn kandida, e zot pous enn kandida, hein, mem. Apre rakle ki'nn gagne dan kat born, pou al fer dan Flacq la, eleksion parsiel kont Parti Travayis. Me bann la dir donn li 15 milion la, fini enn fwa. Alor, Attorney General deside pou donn li 15 milion, e li dir ki li merite. Ti bizin donn li, okontrer, nou ki'nn fer erer. Vreman, si li panse lepep pou anval sa koulev la, be mo krwar pa kone dan ki pei li pe viv, hein. Moris, depi sa Moris avan la. E kestion ki bizin poze, eski wi ou non, parke finn donn enn avi kontrer? Wi ou non? Sinp sa. Ou to dir wi, ou to dir non. Eski Attorney General, ou bizin enn avoka pou Attorney General, eski li okouran ki sa zafer la ti time barred? Time barred vedir inn fini pas letan, 2 an, pa kapav mem konsidere, lakour pa gagn drwa mem konsidere sa. Me ki pou si to pou si gouvernman? Si to ka inn fini time barred. Eski Attorney General, Maneesh Gobin, ti amenn sa Konsey de Minis, parski li pa gagn drwa fer sa par limem. E lor la, avek rezon, Yatin Varma inn dir, eski li deklar son lintere? Pa zis deklar lintere ki li bizin. Li ena enn konfli dintere direk la ki li deklar son lintere asiz la mem. Zot inpe sa labitid la, zot, hein? Mo deklar mo lintere. Al gete ki mo ti mete kom prosedir. Kan enn minis pou deklar so lintere, li bizin deklar li in writing. Mo bann kamarad minis kone la. Donn sa sekreter kabine. Apre, pa dan kabine, sa ler la. Alor, 18 an apre, time barred, me selman li gagn 15 milion. E lor la, pa bliye, Maneesh Gobin ti akonpagn Dayal, Central CID. Ti so avoka. Donk, ou finn trouve ki'nn arive la. Mwa, mo trouv sa malere. Ou kone, kan li ti nome Attorney General, mwa, mo ti panse ki apre katastrof Yerrigadoo, ki ti pir Attorney General ki Moris inn gagne, be, li pou esey omwin fer so travay. Dayer, mo ti fer sa swe la, ki li travay drwat. Li pa fer parti pri. So devwar sa. Me li pena pou fer reynion ek lapolis, li. Ki reynion ek lapolis Attorney General bizin fer, li? Mo bann kamarad minis kapav dir, mo pa le mansionn non la. Enn mwa, Attorney General, enn fwa ti telefonn komiser de polis. Al dimande ki ti arive dan kabine. Pa gagn drwa, Attorney General pena nanye pou koze ek komiser de polis, li, li pa gagn drwa. Isi pe fer reynion. E non, se li ki kapav avize si bizin avize. Mo fer li rapel, kikfwa li pa kone Attorney General. Parski ou kone ninport ki vinn Attorney General zordi zour. So rol Attorney General, ou kone ki so rol? So rol se donn completely independent advice to the government of the day. Independent advice. Pa pran parti pri, pa protez X, Y, Z. Independent advice ki li bizin done. Be se malere ki Maneesh Gobin, li'nn tom mem nivo ki Yerrigadoo, e li enn laont pou nou pei, ki nou pe gagn bann Attorney General parey. Li enn laont pou nou pei sa. Mo ti pran angazman, mo repet angazman la. Attorney General pou bizin, pou fer enn amannman, pou bizin ena omwin 10 an lexperyans o bar. Li bizin o baro, li bizin ena 10 an lexperyans. E li bizin andeor politik. Mo pa kapav mem, mo pa trouv personn. Enn paket fini. Me nou bizin, ou nou le fer riptir, ou nou pa fer riptir, nou fer kouma avan.